llosgi'n galed, ac mae'r sŵn yn 'y nghlust yn ddi-stop. Ma'n llygaid i'n rolio rownd a rownd. Ma'n rhywun i'n troi yn llwyd. Ma'n nghoese'n crynu fel deilen. A please, pidwch sôn am fwyd. Mae'r gwely ma'n boethi'n funud. A'r nesa mae'n troi yn oer. Mae nghalon i'n rhedeg fel injan dân a nanedd yn dripian poer. Ond yna, mi glywaf y ffôn lawr llawr a llais fy mam o bell. Mae'r arholiad wedi ganslo. Hei, mam!